Badut. Bocil joget emang ngikut-ngikut. Ondel-ondel lagi joget kesangkut. Badut pulang, bocil pengen ikut. Ondel-ondel tak pernah mau ngerti. Tiap hari maunya ngikutin nari. Nari-nari gak jelas penting nari. Nari Jepang kayak nari Bali. Ondel-ondel di genteng, ondel-ondel bijinya ngelom, ondel-ondel Kehujanan, ondel-ondel nggak pakai sendal. Ondel-ondel pengen dorong gerobak. Jangan meleng, ntar lu ketabrak. Nggak nembak karena otaknya soplak. Nggak bawa duit, pulang bini ngelabrak. Ondel-ondel pusing tujuh keliling. Pengen ngamen, malah jadi maling. Paling-paling, abang paling-paling. Gopai Channel, emang paling-paling. Gopai Ondel, namanya Gopai Channel. Gopai Channel, Namanya ondel-ondel. Ondel-ondel, Ada di Gopai Channel. Gopai Channel. Isinya ondel-ondel lagi ngapain? Ondel-ondel, palanya soplak. Ondel-ondel, ngangkang di genteng. Ondel-ondel, bijinya nyangkut. Ondel-ondel, pakai sendal. Ondel-ondel, hujanan. Ondel. Ondel-ondel, namanya Gopai Channel. Gopai Channel, isinya ondel-ondel. Ondel-ondel, ada di Gopai Channel. Gopai Channel, isinya ondel-ondel. Lagi ngapain? Ondel, palanya somplak. Ondel-ondel, Naik motor, ondel-ondel, nggak pakai sendal. Ondel-ondel, diem aja ondel-ondel, diem aja. Ondel-ondel, Kehujanan, ondel-ondel, bibirnya sumbing. Ondel-ondel, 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 masain makan enak. Makan bibir. Gopai Channel. Udah begitu doang. Nggak ada rasanya ya.